La mer est salée. S'étaient noyés. Leur corps n'avait jamais été retrouvé et ils étaient allés rejoindre la foule des marins qui errent au fond de la mer, se plaignant entre eux de la lenteur du temps, attendant l'appel suprême que quelqu'un leur avait promis en des temps immémoriaux, attendant que Dieu les hisse vers la surface, les attrape dans son épuisette d'étoiles, les sèche de son souffle tiède. Et les laisse entrer à pied sec au royaume des cieux. Là, il n'y a jamais de poisson au repas, disent les noyés, qui, toujours aussi optimistes, s'occupent en regardant les quilles des bateaux, s'étonnent du nouveau matériel de pêche et maudissent les saloperies que l'homme laisse dans son sillage. Puis, parfois aussi, pleurent. À cause de la vie qui leur manque, pleurent comme pleurent les noyés. Et voilà pourquoi la mer est salée.